Сывлӑх сунатӑп хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Чувашторгтехника тата электроприборсем кӑларакан предприятисенче пулчӗ. Унти ӗҫ лару-тӑрӑвӗпе паллашрӗ, ӗҫлекенсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Шупашкарти коопераци институтӗнче саккӑрмӗш хут ҫӗршывсен хушшинчи Раҫҫей саккунӗсен ыйтӑвӗсем ӑслӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑсчахсемпе, вӗрентекенсемпе тата студентсемпе тӗл пулчӗ. Академика тата ӑсчаха Владимир Кудрявцева халалланӑ ӑслӑлӑхпа практика конференцине чылай хӑна килсе ҫитрӗ. Кунта ҫичӗ секцире аслӑ шкулсен вӗрентекенӗсемпе вӗренекенӗсем, влаҫ органӗсен ӗҫченӗсем патшалӑхпа право аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ докладсемпе паллаштарчӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем правӑна сыхлакан, уголовлӑ, граждан, конституци прависен ӗҫӗ-хӗлӗ тавра ҫуралнӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Чи пултаруллӑ статьясене Юрвак, Мускаври юристсен аслӑ аттестациллӗ комиссин издательство ҫурчӗн журналӗсенче пичетлеҫҫӗ. Ҫак издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ Владимир Чистяков профессор Шупашкара пӗрремӗш хут кӑна килмест. Конференцире хутшӑнакан ӗҫсемпе яланах кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев наука ӗҫӗсенчи сӗнӳсемпе канашсене, саккунсенче депутатсемпе пӗрле сӳтсе явма хатӗрри пирки пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ студентсене аслӑ шкулсенче лайӑх вӗренсе тухма, патшалӑх тата ытти влаҫ органӗсемшӗн пултаруллӑ ӗҫченсем пулса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Конвертпа паракан ӗҫ укҫи. Налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса чылай предприятипе организаци ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлет. Ку патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратни те. Чӑваш Енри налук служби вӑрттӑн тупӑш йӗркипе ӗҫлекенсене тупса палӑртас тӗлӗшпе ятарлӑ рейд ирттерчӗ. Кулленхи нушасене тивӗҫтерекен предприятисем час-часах налукран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна пула республика бюджечӗ тӗрлӗ социаллӑ проектсене аталантарма укҫа уйӑраймасть. Ӗҫ укҫине конвертпа илекенсем те саккун пулӑшӑвӗсӗр тӑрса юлаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ социаллӑ вычетсене илеймеҫҫӗ. Чӑвашсем любой ӗҫе пуҫлаччен ҫав Микалане ҫиччӗ виҫҫӗ пӗрре газ. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек ӗҫ паракансем патне ӗҫе вырнаҫас умӗн шутласа пӑхмалла, мӗн чуль укҫа ҫухатма пулать. Саккуна пӑхӑнсан хваттер юсама тата ҫӗнӗрен лартма тӑкакланӑ, ача-пӑча вӗренӗвӗ ҫине янӑ, тӗрлӗ хаклӑ сипленмелли эмел илнӗ укҫа-тенкӗне тавӑрма май пур. Юлашки вӑхӑтра налук ӗҫченӗсем 1570 предприяти ӗҫне хак панӑ, ҫав шутран 330 предприниматель саккуна пӑснине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Физкультурӑпа массӑллӑ спорта аталантарас енӗпе патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Единая Россия парти пуҫарнӑ ача-пӑча спорчӗ программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейре ҫӗнӗ стадион тума тытӑннӑ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ачисем вӗренӳре те, спортра та маттур. Раҫҫей шайӗнче иртекен спорт мероприятийӗсенче хутшӑнса час-часах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Ачасем те, вӗренекенсем те ҫӗнӗ йышши стадион хута каясса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Наталья Коновалова лицей директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур ӗҫ планпа килӗшӳллӗн пырать. Унта чупмалли ҫул, тренажерсем, пысӑк теннис, баскетбол, футбол тата волейбол вылямалли лапамсем те пулӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра вара ачасем хӑйсен сывлӑхне хоккейла выляса ҫирӗплетӗҫ. Ҫак стадион питӗ хӑтлӑ, питӗ хитре пулмалла тесе эпир шутлатпӑр. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак площадкӑра искусственный покрытие пулать, искусственный вещь пулмалла. Ҫавӑнпа питӗ ачасем валли комфортлӑ пулмалла тесе шутлатӑп эп. Ҫӗнӗ йышши стадион лаптӑкӗ 4 тӑваткал метрпа танлашать. Харӑсах трибунӑсем ҫине 150 ҫын вырнаҫма пултарӗ. Стадиона тума пурӗ 30 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Подрядчик мӗнпур ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне туса пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Вырӑс чӗлхи тата Александр Пушкин поэт ҫуралнӑ кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май Шупашкарта илемлӗ сӑмахӑн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Чӗлхеҫӗсен уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче ӑслӑлӑх ҫыннисем, преподавательсемпе сӑвӑ вулама юратакансем пухӑнчӗҫ. Студентсем ҫырас тата сӑвӑ вулас ӑсталӑхпа паллаштарчӗҫ. Ӑслӑлӑхпа практика конференцине, видеопрезентацине, ӳнер ӑсталӑхне, илемлӗ вулакансен конкурсне хутшӑнчӗҫ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, фестиваль чӗлхене аталантарма пулӑшӗ. Сочиненисен конкурсне ирттерӗпӗр, ташӑсен конкурсне, юрӑҫсен конкурсне, наука енӗпе кам вырӑс чӗлхипе малалла аталанасшӑн пӗтӗмпех ҫак фестивале хутшӑнма пултараҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссем, жюри ӗҫлет. Конкурссене ҫӗнтерекенсене вара общественниксем хӑйсен енӗпе питӗ чаплӑ парнесем параҫҫӗ. Чӑваш Енре фестиваль пӗрремӗш хут пулчӗ. Ыр пуҫарӑва йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ирттерме палӑртрӗҫ. Кунта республикӑри пур ҫамрӑка та хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакан кашни ҫын хӑйӗн пултарулӑхне ҫак фестивальте кӑтартма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Паян Раҫҫейре ҫутҫанталӑка сыхламалли кун. Уява халалласа Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫамрӑк экологсен фестивалӗ иртрӗ. Мероприятие шкул ачисемпе вӗрентекенсем, ҫутҫанталӑка юратакансем пухӑнчӗҫ. Ҫак фестиваль Раҫҫейре те, Чӑваш Республикинче те пӗрремӗш хут иртет. Ачасем нумайӑшӗ вӑрмана, ҫутҫанталӑка сыхласа хӑварас енӗпе нумай ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем вӑрман лартма та хутшӑннӑ, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатма пулӑшнӑ. Ачасем ӗнтӗ пурте вӗсем каласшӑн, ҫутҫанталӑкпа тирпейлӗ пулмалла, ӑна пире сыхламалла, ӑна малашне малашне ӑрусемшӗн сыхласа хӑварассишӗн нумай ӗҫсем тумалла. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ачасем кураҫҫӗ, тепӗр чухне нумай чухне ҫутҫанталӑкра эпир тирпейсӗр ӗҫсем тӑватпӑр, ҫӳп-ҫапсем тухса пӑрахатпӑр, ҫунтаратпӑр кирлӗ мар ҫӗрте. Ачасем вӗсем питӗ вӗт-ха ҫавсене курсассӑн вӗсем паянхи куна вӗсем ун пек тутарасшӑн мар, вӗсем ҫутҫанталӑк та тирпей пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑрҫи заповедник кӑҫал 20 ҫул тултарчӗ. Вӑл виҫӗ районта – Улатӑр, Патӑрьел, Елчӗк территорийӗсенче вырнаҫнӑ. Ачасем ҫак усравлӑх ирттерекен конкурса хутшӑннӑ. Унӑн эмблемине хут ҫине ӳкернӗ, йывӑҫран касса кӑларнӑ. Чӗрчунсем пурте пур Чӑвашра пурӑнакансем. Упаран пуҫласа кашкӑр, тилӗ, сӑвӑр, ытти тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк. Ӳсентӑран нумай тӗрлӗрен, хӗрлӗ кӗнекене кӗртнисем пур. Сыхлатпӑр, ӗрчететпӗр, наука ӗҫӗсем тӑватпӑр. Ачасем уява хастаррӑн хутшӑнчӗҫ, тупмалли юмахсене хуравларӗҫ. Ҫакӑн пек фестиваль ирттерни пепкесен экологи культурине аталантарать. Ҫут ҫанталӑкпа усӑ курма ҫеҫ мар, ӑна пуянлатма та пӗлмелле, тесе вӗрентрӗҫ пухӑннисене. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Астармӑш вӑйӑсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйӑ бизнесӗнче ӗҫлекен преступниксен тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Преступниксен ушкӑнӗ 2013 ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗччен Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенче тата Красноармейски районӗнче ҫичӗ вӑйӑ салонӗ уҫнӑ. Вӑйӑ бизнесӗнче ӗҫлекенсем юлашки вӑхӑтра ятарлӑ автоматсем мар, компьютерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Преступниксен ушкӑнӗ ҫак йӗркепе ӗҫленӗ те. Интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗ. Бизнесменсем вӑрттӑн ӗҫленӗ. Карас телефон номерне час-часах улӑштарса тӑнӑ. Офис ятне военкомат тесе ҫырса хунӑ. Выляв пӳлӗмӗсенче те урӑх ҫын ячӗпе тара тытнӑ. Преступниксен ушкӑнӗ пурӗ 50 миллион тенке яхӑн ӗҫлесе илнӗ. 2013 чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗччен преступниксен ушкӑнӗ унччен Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмӗн ертӳҫи пулса ӗҫлекенскерпе килӗштерсе ӗҫленӗ. Вӑл преступниксенчен взятка илсе бизнеса малалла ӗҫлеме пулӑшнӑ. Следовательсем пысӑк тӗрӗслевсем ирттернӗ. Вӑл айӑплине ҫирӗплетекен чылай тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Унччен Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмӗн ертӳҫи пулнӑ ҫын хӑй айӑпне йышӑннӑ. Преступниксем Ҫӗрпӳри муниципалитетсен хушшинчи полици уйрӑмӗн ертӳҫине те взятка пама хӑтланнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Халӗ вӑйӑ бизнесне йӗркеленӗ преступниксен тӗлӗшӗпе мӗнле мера йышӑнассине Шупашкар хулин Мускав район сучӗ пӑхса тухать. Пӗлтӗр утӑ уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти каҫхи клуб умӗнче пӑшалпа пенӗ. Халӗ айӑпа кӗнӗ ҫынсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Мари Элтан килнӗ икӗ ҫын ҫапӑҫса кайса тӑватӑ ҫынна сайга карабинпа персе амантнӑ. Вӗсенчен пӗри куҫсӑр юлнӑпа пӗрех. Йошкар-Олара пурӑннӑ 27 тата 28 ҫулхи преступлени тунӑ ҫамрӑксене пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Мускав облаҫӗнче хӑна ҫуртне вырнаҫма тӑнӑ вӑхӑтра тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Халӗ преступниксен тӗлӗшӗпе мӗнле мера йышассине Ҫӗнӗ Шупашкар хулин сучӗ пӑхса тухать. Болгарире армспорт енӗпе Европа чемпионачӗ пырать. София хулинче ҫӗртме уйӑхӗн пӗрре ҫиччӗмӗшӗсенче иртекен ӑмӑртӑва 21 ҫул тултарман ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Унта чӑваш спортсменӗсем те ӑнӑҫлӑ тупӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Улӑп спорт шкулӗн инструкторӗ Юлия Долгова 60 килограммчченхи виҫе категорийӗнче кӗрешсе пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура чӑваш пикисем Эльмира Алиева, Алисия Игнатьева, Мария Бахтерова пьедесталӑн картлашки ҫине хӑпарма пултарнӑ. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Турцири Стамбул хулинче тӗрӗк халӑхӗсен пӗтӗм тӗнчери Тюрк дюньясы ачасен фестиваль иртрӗ. Унта тӗнчери вӑтӑра яхӑн ушкӑн хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен Турцие Патӑрьел районӗнчи Биляр, Шупашкарти Хусан культура, Хусанкай культура керменӗн Кӑвак кайӑк тата Шупашкар районӗнчи Илем ансамбль кайнӑ. Чӑваш Ен делегацине кунта кашни ҫулах ӑшпиллӗн кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен фестивале пуҫарса яраканӗсенчен пӗрисем 21 ҫул каялла чӑвашсем те пулнӑ. Кӑҫал ачасем Стамбул хулинчи пысӑк стадионта пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри информаципе культура центрӗн ташӑҫисем Турцие тӑтӑшах ҫул хываҫҫӗ. Валентина Евлампьевна 40 ҫул ӗнтӗ хореограф пулса ӗҫлет. Фестивальте хутшӑнмалли ташша та вӑлах хатӗрленӗ. Эп ҫав ташшине виҫӗ уйӑх иртрӗ. Унта питӗ ӑнланса вӗрентес пулать. Кашни хускануӗ мӗн ҫинчен калать. Вара вӑл манӑн чӑваш ӑстаҫӑсем ятлӑ ташшийӗ. Ҫавӑн пирки те кашни хускану мӗне пӗлтерет. Чӑвашсен ӗлӗк-авал мӗнле ҫип тунӑ, мӗнле кантӑртан ҫип тунӑ, ҫиппине мӗнле ҫунӑ, мӗнле ҫӑмхаланӑ, мӗнле вӗсенчен, вӗсенчен мӗнле пир тунӑ, ҫавна веҫех ташӑпала кӑтартрӑм. Вара вӑл Тимофей Фандеевӑн кӗввипеле лартрӑм та питӗ хастарлӑ хӗрачасене килӗшрӗ, хастарлӑ ташларӗҫ. Фестивале хутшӑннӑ ачасем унти ҫемьесенче пурӑннӑ. Турккӑ тантӑшӗсемпе туслашса мероприятисене пӗрле хутшӑннӑ. Хула тӑрӑх Чӑваш Ен ялавне ыйтса утнӑ. Экскурсипе паллӑ вырӑнсене ҫитсе курнӑ. Чӑвашсем питӗ юратаҫҫӗ. Пирӗн костюмӗсем, пирӗн сӑпайлӑх, пирӗн тирпейлӗхӗ питӗ килӗшет вӗсене. Вӗсем пире курсанах питӗ савӑнаҫҫӗ. Хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ хӑйсен ҫӗршывӗсенче. Анчах та эпир халь Турцине кӑна тухса курнӑ. Плансенче пур Крыма та кайса килмешкӗн, Грузине те каймашкӑн планлатпӑр-ха. Ну, мӗнле пулӗ, куҫ курӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем чайхана ташӑ кӑтартнӑ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Гомер Халитов солист вокал фестивалӗн дипломанчӗ пулнӑ. Ют ҫӗршывсене тухса ҫӳрени ансамбльсене аталанма, ытти халӑхсен культурипе паллашма пулӑшать. Тӗрӗк халӑхсен тараватлӑ йӑлипе Чӑваш Ен делегацине тепӗр ҫул та хӑнана чӗннӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.